なんかお店もなんもないね。Ganda ng cherry blossom. ここもいいね。Ayan guys, ang ganda ng sakura. Cherry blossom. Saka na iru? Nanda. Meda pa? Nanda. Jadi kuku sasi pink na yan tokoro. Yung guys, bababa tayo dun. Baba tayo, baba. Ang cherry blossom. Ang ganda, maglalaglagan na sila. Lapit na silang maglaglagan. Kukuno ko nga rin dyan, ay. Light up, paro, no? Hi, guys! Andito kami ngayon sa Pusang Park. Kami dalawa lang kasi si Yuki nasa school pa. Welcome back to my channel again. Ayun guys. Maganda na ang cherry blossom ngayon. Ito tingnan. Oh, malapit na siyang mag-green. Suwi na kami. Tumingin lang kami ng cherry ngayon na sakura. Kahit pwede mo, udama,
八時って感じで行ける。やったの、うん、はい、おかしめさんと森です。あの、待つ時間の時間でダメだよね、あれ。1年間遊びたいな、私も。これ持ってたら醤油ないよね。逆に。俺はそう、俺はどういう、パルナ、どうやって食べるの。バイオかな。醤油がない。醤油がない。醤油、醤油。それはアルコール。それはアルコール。Ang ganda ng ano, plato niya. Kore insta de, insta de. Taberu da mo iko pa niya. Eh, daijoubu de. Kabayo na. Ne. De mo iro ga chigo. Mo ima no reba da. Nano reba da niya? Koro? Ito wa gyu reba da. Mukashi wa tori de shu.違う。鳥ダメだよ。一番ダメだよ。でも昔初めて食べた時も鳥だ。鳥一番ダメだよ。これはフィリピンの話。こっちの港の、よん、カバユンドの。カバユンの。タポサンリブ。フレッシュ。フレッシュミート。だからこれやればいいんだ、あの、ニンニク。塩入ってる。だからニンニク。ニンニクはいい。あの、なげ、あの、子供が食べたさげのニンニクがそうそうそうそう。そうそうそう。焼酎。はい。Hey guys。Kain tayo ng fresh meat na kabayo. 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 Kabayo.僕も大切に見て、まあ今買って食わないって感じ。サーモン。おいしい。ね。ヘッドヘッド。やっとタバコ吸えるって。やったー、なんかパグ。2本目だよ、2本目。ね、我慢したね。2時間。2時間で、ヘッドヘッド。お腹いっぱい、ブスグな、ブスグな。nagwalwal kami ni Gina ngayon, nagwalwal. Minsan lang makalabas. Corona. Lalakad kag pupunta kami sa kabilang ano naman, sa kabila, sa ibang bar. Dito naman kami iinom. Sila lang pala iinom, hindi ako iinom. Ayan, dito ako pupunta, dito. Pilipina na may-ari. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Ay, sige mo, ito saan! Sodo gusti yun! Sodo gusti! Yaw! Is it? Labig! Makaano pa yung hangin? Labig pa yun! Eh, yan ang may-ari na mo, no? Sasiberi! Nuria no kao Iyo! Watashi tachi wa Itsu mo Shiranai Doko ni ita no Ikite kita no Toi sora no shita Watatsu no monogatari ta
よこの糸は私織りなすのはいつか誰かを温めうるかもしれない。文句ばかりだからもっと高いワインが頼むことになっちゃう。いやそんな文句してないでさ。そんなに。いかん文句してない。普段がタケちゃんは文句しないしないよ。俺だって素直だもん。いや。彼女が文句してるからよ。もっと高いの飲めて。いや自分だったらさワインじゃないもう上出して。ほら。もっと高いよ。もうええよ。もうええ。もうええ。もうええ。教えてよ。もしも明日は私たちが何もかもなくしてただの心しか持たない痩せた猫になっても、もしも明日あなたのため何の得もなくても言えるならその時愛を聞かせて。Hello guys, pauwi na kami. Andito na yung sundo namin. Charot. Ito na yung sundo.